Embi kwami ke benkosi lenhle nginaye lapha umfundisi Sihle wakaDlamini, bese ngiba naye benkosi lenhle lapha comrade victim ngibabe Mbandlana wakaShongwe. Sideka tona tepolitiki nebekunene lapha. Kulesikhasana ke bangwane indzaba lesitakwe yenta nyalo, ngicela yena umlangeni umfundisi Sihle akateke indzaba lokukhanya ukuthi naye ufuna kuyibeka kanjalo, futhi ngawunika yena comrade lomnye 10 minutes naye aphindze abeke indzaba afuna kuyibeka. Nami ke bangwane kunemibuzo lengicabanga ukuthi ngidawuyicela kuyibuta kubo kuze kuthi yonke into ihambe iconze kahle hle. Lami kunene 10 minutes wakho, Nkosi. Ngiyabonga, Ntfolini, kunginiketa leli thuba ukuthi nami ngike ngisherishe. Fortunately, some of lama issues le bekala enhlitweni yami, comrade victim lapha watekile lama issues le lebe nginenkinga nawo kulokhu operate kwabo nale nhlangano yabo le proscribed actually nala even, especially on the killing of civilians and people. Nekokuthi ke Ntulini, ngifuna lokuthi sikhone ukucacisa emanga. Emanga nasikakhulunywa kanengi, Ntulini, ayakhela engcondvweni yebantfu. Kule organization yakhe, comrade ine relationship nalelinye liphepha ndzaba lokuthiwa iSwaziland News, liphepha leliqukethe sigubhu semanga. Lephepha lela liveta emanga lamabi, and ngiyamangala ke Ntuli ukuthi ngifuna manje ukukhuluma mina, not necessarily nakuye comrade, but nesevent semaswati ngokuthi uke wabuta comrade la wathi sifika kanjani la sikhona khona. What has brought us here? What has brought us here is lies, and sathemba tigubhu temanga, understand? Mina Ntulini, ngeke ungiyenge kathathu ngiphume ngikukholwe. Leli phephandzaba leli liqambe emanga lamaningi laze lawakhipha nje emhlabeni, kwaba nema-international media houses lakhuluma athi inkosi ibalekile lavele. Bathi kahle ukuthi inkosi sihleti nayo la, trying to deceive a nation, understand? Kukhuluma emanga, bathi inkosi ibulele isiqalo, idubule isiqalo, ene ini ini, ishaye inkosikazi. Leli phepha leli, inkosikazi yabonakala emcimbini. Hawu, nayi inkosikazi, hawu, njengoba kushitiwe, yabona ikuphroveka la. But emaswati ngithi kubalwa yini, awungwe yini? Lake labuta libhayibheli encwadini yaseMagalatiya, yathi ninemagalatiya lamahle, seniloyo ngubani na? Who has bewitched you to believe utter organizations and institutions of lies, you see? So ngithi ke konke letinto nama-agendas akhulunywako lapha are questionable. You should never take those things utende tintfo letitawubese tiyakhela engcondvweni yakho. Ngifuna kubuyela endzabeni ke Ntulini leti-propagatewa. Ngifuna atichaze mine comrade kwekuthi kuliciniso yini ukuthi ephalamende inkosi ibeka i-majority yebantfu. Namanga lengifuna mina siwakhulumise na comrade ukuthi achaze lokuthi watini yena, ngoba is a history student and he collect history, ukuthi bamba vele inkosi iyayibeka yini i-majority ephalamende, akuyatisa le constituency yakhe ukuthi sikhuluma amaqiniso ke manje ukuthi inkosi ibeka i-majority yini ephalamende. Asitekele sive, comrade la ukuthi cha, inkosi ibeka labangaka la, ibeka labangaka la, sive sikhethe labangaka. Mina ngifuna kukhulunywe ngicomrade akusho atekele sive. Ngifuna kuchaza lamaqiniso la aphindze comrade aye kule issue that has brought us here. Indzaba lesilethe la Ntulini, it is the call akumele siyikhohlwe, singayengani sesiqhuma inqumbi yetintfo. It was a call for an elected prime minister, a call which is never denied. I embrace a call like that if it is genuine. It must then go into the process, a process in Bulini that failed dismally in parliament. Out of 69 MPs, only four advocated for that. Ngithi ke mina ke Ntulini, based on that, kufunele ukuthi emaswati Athi kune process lenhle yekungenela yekuthola ndvunankulu lokhethe. Uthi the comrade la bathandazela ukuthi ngalinye ilanga uyophuma ndvunankulu, aphume aphume kuphudemo abuye, ngoba bona abazi ukuthi abayifuni inkosi. Ngiyajabula kumuva comrade, ngoba comrade nakasho njalo uyala labaningi labakhupha tindzaba tethi inkosi ayibulawe, ayipoisonishwe, ayinikwe naku, akhiphe ngisho imali lo jaha, athi akamniki imali lengukuthi uba siyambuta lo jaha wakhe lona wakaSoze News ukuthi uyithatha le mali, ubani ukambuta ukuthi ubhizinisa kuphi la ubakhona le mali latawubhadala abantu labatawubulala inkosi, labatawwenza ini ini, athi bantu nguloyo nje losebenza ekhaya la minister akampoisonishe, akasebenze alungise, uze ubone ukuthi kude lo mlalelabo lohambisana agenda yakho khona kwapoisoniswa minister nulo. Bamaswati ayababona ukuthi bantu lababi. Ngithi kephi nduleni, ngifuna ukuthi lo 2/3 lodzingwa iparliament awukhulumise comrade victim kokuthi uthini ngaleyo process leyo. And number 3, kokuthi uyavuma yini comrade victim kokuthi lelive leli linayo i-constitution, uyakuvuma yini lokho, and uya-understanda yini futhi comrade victim ne-constitution yakhe, what are the things that we must do in order to achieve what we desire constitutionally, so, and have a debate on those issues so we can help each other ukuthi the thing that we aspire for, there are peaceful means of reaching there. You have to convince people. Mina ungangiconvince linye into, awu cha, vele lokhu bengakwadi, hawu cha, yebo, hawu yebo, and I've said that to him actually. So ngisho ukuthi that is khona igama lesebenzisile, what it is, a mall of ideas. When we get into such discussions la la you choose and pick ukuthi ema ideas lo wafunako ngwaphi. So ngizama ukuthi ke mina ke ngicela nje comrade ake acacisa, please comrade, nangakangicacisele nje ukuthi iyini i-relationship yabo kule organization yabo naSNAT. Do they have i-relationship yini? Ngoba sibona imihlangano leminingi yabo ibanjelwa le kuthi ikhona ni relationship, ngoba sike sebe kwaqonda revolutionary organization lo SNAT, samangala thina, hawu, besithine i-organization yamathishela lena, kwathiwa no, is a revolutionary organization. Ngathi mina, hawu, i-revolutionary organization ngani SNAT? Akusiyo emangololo move. Ngathi mina, hawu, yini kanti organization lena ayi-embrace onke amathishela? Kukhona amathishela shokuthi la kule faction lena langafuneki ukuthi abe kule organization le. So but ngifisa nje kuba specifically ukuthi ake sikasichazele comrade ukuthi yini relationship yabo naSNAT. Stop, stop, khuluma Swati nje kuwa kuwa kuwakhulula, sikhuluma amaqiniso, and then nami nangabe kukhona engikwatiko sengamphozela nje ngimbute lapha nalapha. Akachaze comrade 15. Mfundisi wami, nkosi yami, uyalati kahle iBhayibheli. Uthi Jesu ngalelinye ilanga, ngeke uthathe sichibi lesisha uchibele ingubo lenzala. Ukukhulunyiswa yini lokhu? Ukukhulunyiswa ngokuthi lesi lesisha sichibi sitafika senteni lamaceleni, sitafika senteni, mfundisi. Sabuke. Sisinze lesi lesidzala ngoba sona sisha, bese kuyadzabuka. Now sifika njani la? Sikhona ukhulume ngemanga. You are correct. Funa siwatrace lamanga ukuthi asuka kuphi. Asivumelane thina nawe ukuthi nawusuka la utawuhamba na uyokwenta i-research. Uthi lona lomuva emotion kuchitha i-constitution ya-68 akusebenteki la parliament. Up. Fine, beka umunwe lapho. Ngifuna mine-ke ubuye naloko ukuthi kwakwentekeni kuze kungasebenteki. That's your assignment. Kukhona ke kule Hansard ke ke lento ngiyeta yona, ngoba uyachaza Stevens, uthi Stevens masiletha nyalo la parliament speaker tindzaba te development yalelive, siphele kulwisana sodwana si Beka umunwe lapho, manje-ke mlangeni. Yes. Uyawabona manga ekuqala. Ehhe. Idemo kuphikisana ephalamende kakusiyo nkosi idemocracy kuphikisana ephalamende. Nawo akusiko kuxabana, ukhumbule kokuthi 5 4 years there is no opposition ephalamende. Kwekuqala ukuthi kube ne-opposition yebantu abathathu, kuyaphikiswana. Nithi ke Mlangeni nawe Ndulini, naso sinyathelo sekuqala, ngoba wena konke lokuklabelako wena lokukhulumako unyanyekisa ini, unyanyekisa idemocracy. Lethi asidebate ngoba Unyanyekisa emaphathi ngoba sesabonile emaphathi awabulala nje, kodwa la awekwanimi lokudeba. Awenyanyeki emaphathi avalwa kusho wena. Sisamele avulwe emaphathi sihle. Cha, akukho kimi ukuvula emaphathi noma Asingakhulumi ngawo. Asingakhulumi ngemaphathi. Avalwa emaphathi. Ngiyabona nje naloku ube ne-interest. I-democracy kodwa ikhona. Ngiyabona nalokuthi ube ne-interest kuPUDEMO ngamandla, because ucabanga kokuthi ngoba amandla wake wababhibhi and mandla wake wakhethwa inkosi ukuthi abe kuvusela wekuqala. Ingakho Wena mani Wena ukuyiphi yamandla mani. Yabona lapho ukuphi wena? Ngiyabona lokuthi wena nendlu yakenu nifise kwekuthi lolu khetho luhambe kanjani. Anyway, angisesiyekile lapho, bese Cha, vele kuyabantu nalomfowethu. Angisesiyekele lapho, bese sibuya kunayo lokuhle ungikhumbuta nanzana uthi bese sibuya endzabeni yaZwemati neSwazi News. Asengikuside nkosi. Thank you. Lelive le Ncesi nkosi, uyathi ngiyacela nende njani babeshongwe, ngoba sowuphendula le mibuzo yababe. Imibuzo wakho ekuqala uthi te ema MPs inkosi kuliqiniso ukuthi appointa i-majority, nithini lapho? Bengi bengi ngoba angiyibhali phasi le mbuto, uyibhala phasi yena, bengiyithatha ngitama kuphendula reversal. Okay, ngiyabona. Anyway, ngiyayishambakanya. Kulele majority lokhuluma ngayo, you see, one lokumele ukwati wena kwekwekuthi le constitution le lesisebenzisako yakhelwa ini. Kumcoka kuyaphi leyo nto leyo, ngokuthi le constitution le yakhelwa kwekuthi kugcilatwe bantu. Now sikhuluma ngani, sisho ngani yesihle? Yebo. Sikhuluma nge-independence, Ndulini, of the judiciary, sikhuluma independence of the legislature. Ngema i-constitution lephilako iba independent from lokhu. Wena awuthi nangabe indzaba ikwehlula ephalamende, uphinde ukhanze the very same person lela uya khona. Kusho ini lokho? So ukuthi onke lamandla akulo muntu. That is not democratic. That is why wena Mlangeni Umkhanza kuphi? asekuside. Shongwe. Ngithi kuwe, ngithi kuwe, Umkhanza kuphi? ngithi kuwe, ema-MPs Yes, baba. angayithatha i-decision iye kusenate. Ngeke yenze enkosini. Ngitshela wena, into lephilako ngeke ize nayi nayi decision nayi ya-elected. By the way, asenkusite kancane futhi la, yonke le nkulumo lesikiyo la ikaqali yonke elected prime minister. I'm disappointed ukuthi wena ipolitiki uyicale lapho. La sisuka khona, sisuka ekutheni kunePUDEMO ifuna i-multi-party. Hayi, phambisinotha uyini bese akufuna PUDEMO banenge emaphathi nje lakufunako sikose upromota leya kakho. Asoma ngipromote, ngithi mine SAS 83 wonke umuntu angati kwekuthi nathi inkundla titawentiwa njani. It was PUDEMO liyaphuma yasinathi inkundla nathi sitatibamba ngenangisana bomncane wena. Now what does this mean? It means kwekuthi ephalamende lele le democratic, the separation of powers ehlukene. La kaNgwane kude i-separation of powers. Le ndzaba yakho loyishoko wena yeparliament ya 2/3 ukuthi inkosi iyababeka yini bantu, I wish nami. Funela comrade lapho utakutholela. Tibalo, the mathematics of tinkundla, watibala comrade Velaphi. Phela ungendi ngathi wena bantu abati. Shoda wathi- Awumenzi, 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 awumenzi. Ephalamende. Manje ngithi mina Awathi sibeke- Comrade. I'm not lalela. Awathi abantu ephalamende. Ngithi mina ungendi wena ngathi awati kokuthi laba labaqhamuka emhlubulweni bavota bani. Ngichazela wena ngokuthi Labaqhamuka kude emhlubulweni. ngithi kude kude sishukumiso lesingaphasa eParliament. Why? Because kunebantu labasekhondwa nguwe enkosini ukuthi babuye ngala. Labo bantu labo ngiko ngeke iphasi. Ngiko nanyana ngitshela wena be. Ngiko nako-ke Tshela nako-ke wena. lamanga-ke ke Maphi manga? nako-ke lamanga ngoba the insinuation that comrade Madlala is saying here, uthi comrade the king has a majority in parliament. That is not true. Asemukubikisa ngikunike isibalo nje endluleni I mean, Hey man, the kingdom that have a majority bonke labantu bakhe labangasibo bakhe basejele. Ukhuluma phela vele bonke basejele. Wakhuluma lo nguye ejele. la ungasiso ke masikhuluma ke manje sokhuluma another dynamic. Which dynamic? King and ingwenyama. Constitutional. Inkosi e-constitution in king phinde ibe ngwenyama. Nyalo besakhuluma nga-king naye, understand? Angamfaki ingwenyama ngoba ngwenyama wethu sonke, understand? But king is an office manje of governance of the executive, understand? So ngiko ngithi mina ngifuna ukuthi thine naye comrade Uyabona ke la. Ungabhali king isibindi. king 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 appoint 10 members into the House of Assembly. Asasibuke ke uthi yena inkosi ifaka abantu ku-multi party. Bona asibekise nge-South Africa ANC, kusuka yona ANC, understand? ANC uma ngabe you wish, you would say it's the president of the ANC that elects the people and takes those people ayobafaka bona bonke eparliament. I don't know how many members of parliament, but I know there's a majority. If there were a parliament of 100, so if they are making majority, they are over six, appointed by one man, the president of the ANC. If we can go ngale philosophy yakhe yoku-appoint abantu, but the king appoints only 10 people in the House of Assembly and then 59 are elected by the public. I want his audience to know ukuthi inkosi does not elect a majority, only 10. Utatibulalisa ngenhloko na utawuthi ikhethela bangaka. Ngikuchazele kahle ngathi bonke bayo babhekisa le. Phela Lalela. Wangwenyama nawe, wangwenyama, yingakho ebheka ebandleni lavusela comrade. Yes. Ngathi sowuyaphuma nyalo, uyadlala nyalo. Ngiyamachazela wena mina ukuthi waze wabeka lunyawo lapha eParliament ubhekisa le. Hawu! Wakabhekisa le uya uphi kaZwi mame kaZwide ngoba angakali ubeki unyawo lapha uyamuva ukuthi uthini declare. Anyway, ngoba It's freedom of speech. The blame is president is freedom of speech, comrade. Mamsi, esiningi nyalo sakhuluma sesibanga umsindo. It's freedom of speech. Okay. Isikhathi esiningi nyalo lababukela basabenefit. Nasi nasimemeze asivakali. Bekulunga vele ukushaya one one. Asivakali. And I'm a teacher, I have a duty kokuthi ngithi let us calm it down. Sisenemsebenzi wokuthi where do we go from here? True, true. Okay, ungathi abangabe soyiphendulile yini indaba ye-majority. Kuphinde kwaba nemibuzo lokuthi uyithathaphi Zwemathi imali, umbuzo oqhamuka kuye umlangeni lapha ngoba cishe ni affiliation naye. Bengifuna ngithi ngifuna ukucumbukela kuleyo wasongibuyisela kule ndluleni. Mfundisi wami nawe ndluleni. Now nani nonke maswali. Yes. Sihleli eminyaka lemine. Kugovukwa nemoya, kugovukwa nemaphepha. Kulukhuni uthola independent media. Ungifakazi Ndulini ukuthi ulwe kangakanani wekuthi kube nanayi i-Channel S. Siyabonga kakhulu. Futhi kubakhona kwale Channel S le. Kubavulile bantu, kubasitile bantu. Ngani ngoba lokhu lokwenteka la ungifakazi umfundisi wami. Angeke akwende kumbe ngakulesinye stage lesingale komakhelwane. Le lapho khona mina ngingeke ngingene khona. Siyabonga lokho Ndlulile. Ngeke ngithi uyangibona mina ngavalwa mina. Kubhala to the editor emaphepheni, kwathiwa uproscribed lona, ningambhali, but wena nawu uyangivumela. Siyakubonga. Uproscribed ini vele? Tamachazela wena now. Oh, okay. I-issue yezemali sesibuya kini. Lelive leli ngabe alinje kube asilakhoni kuba nazwemali. Usebenze kakhulu zwemali. Ngemanga. Bembinzile nkosi. Okay, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. See, kune freedom of the press. Khumbule njalo ukuthi kune freedom of the press. Angibhadli. And leyo freedom of the press, by the way, ithi ungakuthatha lokubhaliwe, ungete wakuthatha. Now sibuye endzabeni yazwemali. Liciniso ukuthi umenyanya kangaka nje ngalokhu kokuthi ulethe lithuba lapho khona sikhonile kukubona mvunu wena ukuthi unenhlanga la etibuni, lapho khona sikhonile kukubona ukuthi wena nyalo uyathakatha lapha wena, lapho khona sibona ukuthi naku wena nyalo ufuna kubulala abantu. Sikhuluma into leyenteke nge-social media, nkosi, kwekwekuthi Ntulini, kwekwekuthi kufika kwe-social media nekwekuthi kube nebantu abantu abanesibindi labatawufana na Zwemati. Siyakubonga kuthi-ke Zwemati, mani kuthi-ke Zwemati, imali uyithatha kuphi? Ngicabanga ukuthi njengawe bekukhuluma wena la ukuthi you must have a relationship with banks. Ngiyakholelwa ukuthi Zwemati has a relationship with the people, with institutions. Namhlanje ngivile ekuseni aposta ukuthi ubhadale some thousands ecaleni lakhe lapho khona balwa nenkosi khona. Wish him all the best. Now i-issue yakhe ithi kukithi thina asibhalela kukhetha ukuthi sifuna nawo, asifuni nako, bese kuba kuwe wena abhale kabi ngawe ukuthi mumikise enkantolo. Angeke abuthi sale sombita ngel-terrorist. Ngiko lokho ekuchazwa ngumsholozi phela ukuthi itolo ma itolo bebabita msholozi ngel-terrorist. Lamuhla uyini msholozi? He was later a freedom fighter. The person lebekade uthi lo muntu lothi wena lamuhla umkhomanda umemeta le, ukhumbule ukuthi lo mhlaba lo ngalelinye ilanga loyo muntu loyo uyomkhanza angi-prime minister noba anyway na. But there was no need, comrade, yokuthi sibulalane. To be honest, now ukhulume iqiniso. Uqinisile. Yabo, there was really no No need need, no if need. we would engage the tenets of the constitution and engage them for the advancement. Yabo. There was no need. Wena, there was looting. Yes, the looters of the church. Yes. Ku-looting. Yes. The Lokho looters- manje. Oh, yes, baba. Ku-looting. Yes. Kuthi asiva ukuthi khona ku-looting bantu baphethe ibhamu. Asiva ukuthi ku-looting emaphoyisa mani kancane nkosi. Sikukhulume wena nakwekuthi kune-minimum force, kune-maximum force. Yes. Ku-maximum force Yes. isetshenziswa nangabe lolo munye uphethe ini, uphethe silimato. Asiva mlangeni wami kokuthi ngibekezelele kancane nkosi. Yes. Asiva thina kokuthi naba bantu labafako, uyangibona? Bebaphethe tibhamu. Naba bantu labafako bebalutha, afika emaphoyisa ababamba labantu ufa mangancane. Yes. Ungashisela. Yes. Sisaya ku-truth and reconciliation, whereby wonke umuntu ayotihlenga ngokwekuthi vele kwakufanele uqinisile, bekungakafanele sibulala. Yes. Ngeke ubulale umuntu umbulalele i-cooking oil, ngeke mani kancane. Akusikho oil mfundisi. Phela akusikho oil mfundisi. Labantu bebalutha bashisa ama-buildings. Angacaci kancane. Those are worth millions of investments of this country nemisebenzi lekumele yena ithole ngamaswati lebeyishisa kushisa ama-truck mfundisi. Ungitshela ukuthi i-truck uyishisela ini? Understand? So uma athi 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 Uthi umthetho waleli vele. Ufuna uphathe sibhamu. Ngithi mina uthi umthetho waleli vele. Nangabe umuntu umkhanza uyaganga wenza njani? Uyabo. So nangabe soyingamekile in the apprehension, that is why umthetho une minimum force, une lethal force. The lethal force is in this South Africa. Are you telling me South Africa is a banana republic to kill unarmed people who are looting? The people are overwhelming. Ngithi ke ngoba kune commission eyentiwe Human Rights Commission. Phela sisabhekile emlangeni kwekuthi lokhu lokushoko kushiwo le kwekuthi wo nangamatsabutsaba wajubeka lunyawo samkhanza alutha la samlahlisa naphasi. Nangu uyabona mina ngifundisa umntwana wemuntu lowashona lawo malanga lawo lebekasebenza ensoko esitolo kushiwo ukuthi wo wafa sigubhu nyoni kalomahasha ngoba ende lokho singajikijelani ngabo. Asivumelane ngosi asivumelane nabo comrade. Ungangithathi bangazi basive bangithathe out of perspective. Kukhona abantu labafa ngalokungafanelanga. Understand? But for looters, I have no remorse for people who died looting. I have remorse for their parents and relatives. Ngoba wami umntwana ukuthi umzali nginabo nje mina relatives angasi labantu kufune umntwana asho kodwa vele umntwana wami bekayaphi ebusuku, umntwana wami abeyoshiselana emathaka, umntwana wami abeyaphi ebusuku lena. Manje ungathuta ngakhona. Yes. Ungathuta ngakhona. Ake sesithi mlangeni singakaceli. Yes. Kulabo bantu labo sikhuluma wena umfundisi. I am a pastor. Wena umfundisi kuyakudzabukisa mfundisi nesive sonke ukuthi ukhona umfundisi longathi akanamunyu nebantu labafile. Looters. No, qualify that. Laba matsapha. Looters. Mfundisi. Umfundisi. Yes. Bonke bantu baNkulunkulu bakhe. Awusuye umfundisi nangabe utawukhetha ukuthi lo mufe kanjani, lo mufe kanjani. Asuke no. Kunegama lelithi justice. Uyalapha igama elithi justice. Justice of right to life. Yes. The right to life is belongs to everyone. Exactly. But you don't have the right to come and take my property forcefully from me. Take up my livelihood from me. Ufike wena la open house, ushise open house. Uthi ngishayisana. Because I am defending my property. Yes. Would Podemo as a ruling party allow hooligans to come and loot? Or Tinkundla favoring people to come and loot? Yes, sir. Bayokufa ngenkemba. Bese siphinde bese verse phela bese Romans 13 uthi hulumende ulisizi, Romans 13 lona ulisizi kulababi, uyinkemba yekuthi alungise igwegwe. Ngakho lababi bamele besabe uma belabubi ngoba hulumende utawubafaka luswebhu lolufanele. That is why I said to you, comrade, as a ruling government, if you do not appreciate this fact, you are not ready to govern a country. Because you must know how to govern a nation. A nation is why live in the masocha, the mapoisa, and in the majel. Don't let it go. The in the land. Yes. 90% people that have voted for this government, you are saying, you are saying this government is a. So 90% of Maswati 90%. 90% wemaswati laphumile comrade. 90% lavotile. Ayekho Ukhumbule ukuthi lawo maswati lawo asancenga scholarship asayokutwa ukuthi Uhlala kwamncane nje kophile eveni bantu. Eveni Nyanga imali yakho. Uyincane uthini? Dale, live le constitution. No, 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 live lakankosi, live lenu. Oh, so. So lakho la, lakho la utanga ngo. Lakho. Nasinge babe. Ungathi uhulumende lo No, uhulumende wemasela. Kulokuncenga lengikhuluma ngako mina No, ungathi baba baye bovota because bancenga umsebenzi bancenga. No, ungathi lo 90% Moni, uma ngabe uncenga kuncenga kuyovotela uhulumende lotawuletha intuthuko. Uma ngabe uthwela kuncenga kuyovotela uhulumende lolethe amabhuloho akhe imigwaqo avule imisebenzi. Nyalo nje kunema-factory akhiwe. Inkosi ithe over 10 factories must be built to create jobs. Uma ngabe uthi wena Mfuli through you babe comrade athi yena ngimasela lawo, it is completely wrong. But lengifuna akwati mina ukuthi bayi-minority bona against 90% who are no ikhona i-voters roll. Okay. Okay, sibalo kuphi? Ikhona i-voters roll. Ngingakunika nayo. Sasa, shothi bhala ngitakunika i-voters roll nemiphumela yokuyovota yalo 90% of eligible voters. Seyiyaphunyuka manje le yenzani. Asengude Ndulini, for the benefit of this young pastor. Yes. Babalwa njani bantu? Bani? Mani, Okay, uyabuta nje. Ngibuta Oh, Ndulini. ukuthi siyakhuluma la nge-referendum whatever la ngoba azange saba nayo i-referendum kule live leli. Yes. Babalwa le process yekubala abantu kuthiwa yini? Nasini bonkosi ungaseya.